الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله قوما ابتلاهم. Aziya 11 tarík, 7 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, ehónor borsátor hálotor mazé duniyar mazé faní ban uçíyore emtahán ókkol soler. Hás goríyore Bangladecór zaga zaga faní ban uçíyore manúic ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye. Yíanor mazé añí becá beci afsus zahér gorír. Ar ze báiyain niki mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk. Ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor ata gorouk. Ar Allah taalattú dua gorír, Allah taala muckilatoré asan gorí dibálla. Yar baade endilla Bangladecór rifuzi kemor mazé haindá báñgiyore ze báiyain ókkolor mout óiye, ar górbari ókkol nuksan óiye, Allah subhanahu wa taalattú dua gorír, ze báiyain ókkolor mout óiye, Allah taala taráre jonnotor mazé zaga nosib gorouk, ar zedún niki femili asé, Allah taala taráre sobor douk, ar Allah subhanahu wa taala tarár muckilatoré Allah taala joldittú joldi asan gorí douk. Yar baade añí añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, hafizahullah, ibar jamaat zibá niki Arkan Rohingya Salvation asé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyore, zedún niki báiyain musibotor mazé foijje, endilla mout óiye, endilla muckilator mazé foijje, taráre sáñt diyore zaibo, inshaAllah, bi toufiqillahi azza wa jalla. Yar baade añí Malaysiar sorkaror becá beci cúkuriya ada gorír. Ar endilla Malaysiar zedún niki mumen pablik báiyain ókkol asé, inor añí becá beci cúkuriya ada gorír. Hon hotár uore buli hoile, Arkanor zominor mazé Arkan Army, AA terrorist group-e zulum goríyore, zettór mazé Arkanor zominore bóra gilaiye. Rohingya koume zulumore bordac gorí no fariyore, jan basaibálla buliyore, but loiyore, házar házar manúic ókkolor bútottú kessú manúic bái goríyore, zettót Malaysiar zomin edde ar Indonesiar zominor mazé óijje goi, e halotor mazé Malaysiar sorkar edde ar Indonesiar sorkare Rohingya koumore doriyattú tuliyore becá beci hefazot goijje, modot goijje, sahara diye, zaga diye, dilor sáñte muhabbot goijje. Yar mazé añárar ARSA-r torfóttu Malaysia edde Indonesiar sorkaror becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Hás goríyore Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar zedún mumen pablik báiyain ókkol asé, tarár becá beci cúkuriya. Kiyólla buli hoile, mozlum Rohingya koumore doriyar mazé bacá dintu tuliyore Rohingya koumore zaga diye, Rohingya koumore dilor sáñte muhabbot goijje, sahara diye, zeto kisimor zoruriyat asé insane, inore fura goijje, hono kisimor forok no gore. Etolla buliyore añára Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu Malaysiar sorkar edde Malaysiar pablik báiyain ókkolor becá beci cúkuriya, alhamdulillah. Yar baade yó añára Arkan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkar edde Malaysiar pablikor ehsanore hono halotor mazé no buliyum. Ar fura Rohingya koumottú Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar pablikor ehsánore honó hálotor mazé nofóra foribó. Ar añára Arkan Rohingya Salvation Army Malaysiar sorkar edde ar Malaysiar pablikolla bóli óre hámica dua gorát tákiyum, incáallah. Yar baade añí zedún Rohingya koum ókkol onora dec bidecor mazé asó, Malaysia, Indonesia, Amerika, Kanada, yáto oinno oinno decót onora asó. Añí onora beggúnore aros goríyum, ki bóli hoilé, onora Arkanor mazé táikko, onora Arkanottú zagói kiyólla foijjé? Onorare Mog bage terrorist e zulum goijjé de, inore bordac gorí no fari óre, onora nizor decor mazé tái no fari óre, onora oinno oinno decor mazé onorattú zagói foijjé de. Yián onora zani raikko. Ar ziín niki Mog bage terrorist e Arkanor zominor mazé zulum goijjé, aijja tok zulum gorát asé. Inore onora honó hálotor mazé no fariba. Endilla Arkanor zomin, wotone Habib, yiánore onora honó hálotor mazé no fariba. Añí onorare aros gorí. Zodi se onora zulumore fore felot goitté gile, ar zalemor hélaf, zalemor zulum ókkolor hélaf lorailla onora toiyar no goitté gile, onora buzí loiyo. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formaiye, بسم الله الرحمن الرحيم. فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Allah subhanahu wa ta'ala formadde, tuáñra zettót mazé zalemor hélaf lorailla bóli óre toiyar no óiba, tuáñra tóile toiyar táko. Añár azabor toiyar táko tuáñra. Añár azabolla tuáñra intezar goró. Ar dhoilla bodhoilla cókolor mazé zillot edde ar rusuwai musallot óibo de, yiánor tuáñra intezar goró. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé sáf gorí óre hoói félai diye, mor báiyain ókkol. Onorattú Allar hotá inore yad raká foribó, honó hálotor mazé no fora foribó. Añí ar onorare yián hoiyum, ze koum niki mozlum boni baade, buniyadi hukukottú mahárum ói zaigói baade, zalemor hélaf lorai goríbolla bóli óre toiyar no, zulumor hélaf toiyar no, e koum ín duniyar ze zagat óuk, ze decót tákibo tákok, koum ínor uore hámaká Allar torfóttu azab óibo, koum íba Allar azabottú basi no faribó. Ar hámica zillot ar rusuwai zindegi guzara foribó, honó hálotor mazé azabottú neli no faribó, Allah yián gorí di félaibo. Zodi zalemor hélaf no tiyar goitté gile. Etolla zedún niki mor Ruáingga koum ókkol asó, añí onoráre fitna dawot dir, ar zedún niki baár decór mazé Ruáingga báiyain ókkol asó, onoráre yó añí fitna dawot dir. Onorá Arkanor mazé aiyó, Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla, cantilla bóliyore sacrifice goredde jamaat ibáre onorá aiyóre mile órai, incállah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Onorá añára miliyóre ham gorídde gile Allah subhanahu wa taala añáráre azabottú Allah taala nujat dibo. Añára mili zuliyóre ham gorídde gile Ruáingga koumor mustakbal banai fariyum. Ruáingga koumore zulumottú nelai fariyum. Ruáingga koumor nosibot de tokdirore incállah bodoli fariyum. Añára mili zuli ham gorídde gile koribi muddotor mazé, an korib añára Ruáingga koumor azadi ar Ruáingga koumor amonot de cánti hásil gorí fariyum, incállah, bitawfiqillahi azza wa jalla. Etolla bóliyore añí fura Ruáingga koumor de zin niki dec bidecor mazé onorá asó, Ruáingga koum ókkol, onorá beggúnore dawot didde. Añárar torfótti, ARSAr torfótti onorálla bóliyore hár woktor mazé dorwaza kúla, incállah. Ar ahérotti añí fura Ruáingga koumore de ar fura duniyare yián elan gorí didde. Yián ki bóli hoilé, amiror hukum loi ar ARSAr Supreme Councilor mocuwarat diyar fáisala loiyóre ARSAr hár army site-or defálla buliyóre añárar bái muhtaram Ustad Khaled ibáre Chief of General Staff mukorror gorá giyé, bana giyé. Etolla buliyóre duniyar usul mutabek zedún niki statement ókkol officially tour uore ARSAr torfótti neela zaibo, lama zaibo, iín beggúnor mazé Amir sáfor bodolat toitta añárar bái Ustad Khaled Junun, Chief of General Staff, ibár sign tákibo, ar ARSAr officially tour uore ibár mazé, statement-or mazé, statement-or mazé seal tákibo. Yián añí fura duniyat de, fura Rohingya koumore zana didde, acá gorir onora beggúne buzí faijjó buli. Añí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.